Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗлӳ ҫурчӗсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттересси йӑлана кӗчӗ. Хальхинче вӗрентекен вырӑнӗнче Денис Любимов пулчӗ. Шкул ачисемпе йӗркеленӗ тӗлпулура вӑл ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнни пирки каласа пачӗ. Родина является семьей, также говорят. А в Родину, в составе Родины это вы находитесь. Поэтому мы считаем, что это вы тоже частичка нашей семьи, нашей Родины. И мы просто не могли на это смотреть, ситуацию, понимали, что у нас есть боевой опыт. Денис Любимов иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Ҫурҫӗр Кавказра хӗсметре пулнӑ. Ҫарта илнӗ ӑсталӑхпа пӗлӗве вӑл ятарлӑ ҫар операцинче усӑ курнӑ. Паттӑрлӑх урокне ирттерме Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева сӗннӗ. Денис Любимовӑн пиччӗшӗпе Дмитрийпе вӑл Питӗрти госпитальте тӗл пулнӑ. Икӗ салтака ҫӑлнӑ Дмитрий йывӑр суранланнӑскер унта сипленнӗ. Чӑваш Ене таврӑннӑ чухне самолетра Наталья Алексеевна шӑпах Дениспа паллашать. Шупашкарти 40-мӗш шкул ачисем Денис Любимова тимлӗн итлерӗҫ, чылай ыйту пачӗҫ. Паттӑрлӑх урокӗсем ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Чи кирли вара чӑн-чӑн лару-тӑру мӗнлерех пулнине тӗпчеме пулать. Ку вара вӗсене ултавпа чӑнлӑха уйӑрма вӗрентет. Паттӑрлӑх урокӗ Шупашкарти 59-мӗш шкулта та иртрӗ. Сумлӑ хӑнасене юрӑпа кӗтсе илчӗҫ. Такой уж я есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский, я иду до конца. Юрӑ чуна хавхалантарнине палӑртрӗ Денис Любимов. Вӑхӑт пулсан ятарлӑ ҫар операцинче час-часах юрӑ итленине каларӗ вӑл. Ачасем шӑрҫаланӑ ҫырусем те савӑнтараҫҫӗ. Чӑн-чӑн паттӑрпа тӗл пулни ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма вӗрентет. Ку паттӑрлӑх урокӗсене вӗсем яланах асра тытӗҫ, палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.